Semuanya 278 perak. Ini ya belanjaannya. Ya. Oke, kasih ya. Ambilin. Ya. Selamat berkunjung kembali. Ya. Kasih. Jadi sekian dulu ya Hamselnya. Jadi sekian dulu ya Hamsel kita. Jadi kita coba beli banyak dan ini jatuh iya gitu. Tadi aku juga bisa borosong, tapi borosongnya bagus sekali. Ya, ini slow rising. Jadi bye. See you next time.